Джаш сабийле бла, фахмулу сабийле бла келип келгенме да, бу «Чайный дворик» деген сейирлик джерге, къарнашла ишлейле былайда, Геруклары. Къарасам, былайда джюрюй турады Муса. Айталла, бу Дудаланы Мусады дейди да, къууанама. Муса назмучуду. Ол себебли экибизни сёлешир ушагъыбыз бир да узун боллукъду. Алай болса да, мен белгили хапар билейим да, мени къараучуларым, мени съёмкаларыма, кёргюзюмлериме къараучула танысынла, танымагъанла танысынла деб. Муса, къачандан бери назмула джазыб башлагъанса? Айтчы, назмучу назмучугъа джууаб бер. Сабий заманымда былай ойнагъан эдим. Бу кесими бу назмучугъа да санамайма. Бир китабым бар. Аты къалайды китабынгы? «Ачыкъ дефтер». Ачыкъ дефтер. Орусча, орус тилде да, къарачай тилде да. Къачан чыкъгъанды? Тематикасы, нени юсюнден джазасыз? Ата джуртну. Машалла. Машалла. А джырлагъан джырларынг бармы? Мен билмейме. Чома Расул, Чомаев Расул. Таныйма. Къайсы джырны джырлайды? Бир айт, бир-экисин, бир тизгинле бла бир айт, джырлаб, мен къулагъым бла, музыканы бла ангылаб къоярыкъма къайсы джыр болгъанын. Юйге баргъанлай болгъан джырларынга къарарыкъма, тынгылаб. Энди болду, энди болду тёзгеним, сенсиз кюнле кечелеме ашырып, сеннге айтыр, сеннге айтыр сёзлеме туралмайма, туралмайма джашырып. Насийатым, насийатым, насийат, деб урады, деб урады джюрегим. Барды менде, барды менде бир сезим, акъ халатлы, акъ къанатлы мелегим. Машалла. Ну, мен да акъ халат кийгенме, Байдымат, тартып. Асиятха завидую. Какой поэт. Къалай назмучу джыр этгенди, машалла. Къууандым. А сен бир былай кёлюнге ма бусагъатда китаб чыгъарыуну юсюнден кёлюнге джетген, джетмеген не барды? Мен айтайым ачыкъдан, 23 китаб чыгъаргъанма, аладан къуру бири Къарачай-Черкесде чыкъгъан, бири да Малкъарда чыкъгъанды, мен ачха тёлемей. Къалгъанланы мен кесим тёлей, неда меннге болуша. Сен а къалай чыгъардынг? Кесинг ачхагъамы или къралмы чыгъарды? Кесим да къошхан эм, атам ачха берейим, китаб чыгъаргъанса, чыгъаргъанса дейди да, атам болушду, аны да чыгъарды. Кърал чыгъармагъанды, не? Энди къралдан неме этсенг, была багъалы тёлеб, сакълаб турургъа керекди. Ала мында Ростовдан адамла келиб къалдыла да, былайда да кёчген. Ол да чыгъар, 10 эсе дегенде, атам жыл сайын ала кимге болса да, Ту машалла, ту машалла. Бек сейир. Эм ахыр назмунг къайсыды, былай эсингде, джюрегинге тюйрелиб тургъан хаманда? Аны бир аллындан артына дери бир айт. Энтда ушакъ этербиз, ну ма бусагъатда танышхан, мени бла танышхан кюнюбюзге ата да, кесинг эртде этген бир назмуну бир айт. Тауларым, тауларым, къаяла бла къарла, ёмюрден ёмюрге айтылгъан хапарла, тамырым, ёзегим, къанатлы умутум, тебекли ёзеним, ёзегим, джуртум. Тауларым, тауларым, мийикле, джитиле, бет-джангы таймаздан бегиген джигитле, туугъаным, ёсгеним, джылларым, джолларым, басханым, чегеним, Ёзеним, Малкъарым. Тебеле, тийреле, наратла бла назла, тарихден теренден айтылгъан ауазла, топуракъдан къуралып, топуракъгъа къайтмаз, Эки къолунг бла. Сау бол, Муса, бир бек къууандым. Сау бол, джаным. Энтда хазырлагъанмыса китаплыкъ? Проза джазайым. Проза. Нени юсюнден джазарынг келеди? Былай атамдан эшитген затланы, кесим джашагъан хапарланы. Былай къысха-къысха. Машалла, машалла, керек тюлдю алай. А къалай кёресе, ма, бизни сабийлерибиз ана тилде, биз назмула джазыб кюрешебиз ана тилде. Къалай кёресе бусагъатда сабийлени, сохталаны, школда къалай окъутханланы, устазланы сабийле бла къалай сёлешгенлерин, не билим бергенлерин, юйде атала, анала сабийлерине къалай сёлешгенлери? Мен бюгюн да кёргенме, ма, къарачай тиширыу балачыкъларына орусча сёлеше тура эди. Джашаугъа кёре атламасакъ, тилибиз унутуллукъду энди. Бусагъатда сабийле Къайнап чыкъгъан нарзанланы бизден ичигиз деп орус тилде горшокга къалай олтурлугъун деди, бары клетка ма алай олтурлукъ, алай олтурлукъ, кийик чыгъыу. Бу барыудан барса, Сабий китапла чыкъмагъан орунда чыкъмайды. Ай, китап окъуб башлагъынчынга дери, ата-аналары уже бу неме бар, сабий неме этген сагъатда, къолуна бир телефон бердиле, бир планшет бердиле. Ол сагъатда да не къараб турады, ол китап окъургъа дегенчи, не эсе, ол орус тилде затда сёлеширге сагъыш этиб, бошалады. Сора биз ол джаны, алай эсе да эс Аллах айтса, тюзелир. Тюзелир деб турама, билмейме. Не эсе да, амандан аманнга не затыбыз, байлыгъыбыз, юйлерибиз, къалаларыбыз омакъла, таурухдача игиле, кийиннгенибиз да джым-джылтыраб, къайдам, не бизде алайды. Ну, тил байлыгъыбыз а. Алай джюрегим, ийнаныб эсе, элек болуб бошагъанды. Неге алай къыйналгъанымы билмейме. Мен кесим Азияда джашаб, 30 джылны къарачай тилде сёлешмейин, анда-санда бир эки-юч сёзню билейим. Къайдам, кёлюмю къыйналгъан, джюрегимде не болгъанын тизгинле бла тёге билмейим, неда сёлеше билмейим. 78-чи джыл кёчюб келгенме, 30 джыл болгъан, неме болуб, эки сабийим бла. Былай кёреме. Эм бек байдыма, къаллай байлыгъынг болса сюесе, ма быллай къаланг болсамы сюесе, накъут-налмаз джюзюклеринг, ма быллай сейирлик джюзюклеринг болургъамы сюесе, долларла бла бир машок долларынг боламы десе, неге кёзюнг къарайды десе, мен айтырым, ана тилде чакъ-чакъ-чакъ деб сёлешген, ма былай учундуруб, ма былай джинтилли сёлешген тилге сукъланама, сюеме, ма ол байлыкъ менде болса деб, къартлыгъымда да аны излейме. Сау бол, Муса, джаным, кёзюм. Сау бол. Бек къууандым сени бла танышханыма. Тюбербиз да? Энди джолну билесиз, келиб. Энди келиб турлукъма, Муса, телефонунгу берирмисе? Не, берирмисе телефонунгу? Долларла машок дединг да. Берирме, берирме машокла бир. Сау бол. Къарайыкъ чуть-чуть, кел. Сейчас посмотрим, как получилось.